Nosto rwna kha. Scratch wngya, kuno wngya. Emni tamo bike tongmani? Ha? Bike tamo bike rok phaimani? NS 160. Number rok sai jama? Ang number maliya. Nwng nini bumung khe? Sombo boni bumung. Sombo Debbarma. Under kwlaio. Bike khe Sombo ni bike khe na? Muhi, kwnwi kwnwi kasai phaino ekta ono. Tola kwlailiya, sudo o drain hayo kisa thangkha ta. Kunu liya haphano kunu wngbai liya. No, phaiphuru na, thangphuru, thangphuru. Nogo thang naimani. Chuarok, chuarok. Kisa misa hai ta. Kunu ya yango, sudo yango simi se. Oro simi se, kunu ya yango. Nor koi jona phaimani emne? Chwng kwrwi phaio. Nini bumung khe? Ani bumung ko ringjak mankhe, haino bumung asol khe Subrumoni hinwi ringjak. Oh, nini para khe? Para Thelgo. Jompui Thelgo. কইছে যে তারা এদিকে বাইক চালাইতে আসলো, বাইক চালাইতে গিয়া পড়ে গেছে গা খুমচাঙের কাছে। তো এখন তারা আইছে, তারার এখন প্রাথমিক চিকিৎসা করা হইতেছে। অ্যাক্সিডেন্ট যে করছে, এর নাম কি? তার নাম শুকরমণি দেববর্মা, 18 বছর, আর আরেকজন হইল শম্ভু দেববর্মা, 19 বছর। ওখানে রুগীর কন্ডিশন কি রকম হইতাছে? মোটামুটি ঠিকই আছে। তারা প্রাথমিক চিকিৎসার পরে ওষুধপত্র লেখা ছাড়া দেওয়া হইব এবং এক্স-রে এবং অন্য কিছু যদি পরীক্ষা আমি যেগুলো লেখা দিতেছি, এগুলো যদি তারা করতে চায়, তাহলে তারা অন্য হাসপাতালে, বড় হাসপাতালে গিয়ে এই এক্স-রে টেক্স-রে করে রিপোর্ট আইনা আমরারে দেখাইতে পারে, যেহেতু আমরার হাসপাতালে এক্স-রে হয় না। কি দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে? তারা স্কুটি চালাইতে আসলো, স্কুটির থেকে পড়ে গেছে। Thank you, sir.